أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام، ثم إلى صاحب المؤلف الكتاب شيخنا ومربينا ومرشدنا سيد الإمام الحبيب بن محمد بن سالم بن حبيب، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى بالحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل ما نمل لك. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا مولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني واجمعنا به في كل أطوار، وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kita dapat berjumpa dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Telah pun sama-sama kita mulakan pada minggu yang lalu pengajian kitab Khuluquna, tetapi minggu yang lalu kita belum baca kitab, baru permulaan. Alhamdulillah minggu ni ada kitab, ada lebih kitab di meja saya ini. Barang siapa yang berhajat silakan ambil. Maka hari ini kita akan sambung pengajian kitab Khuluquna. Apa arti Khuluquna? Akhlaknya kita. Ya, itu arti Khuluquna ataupun akhlaknya kami. Ya, akhlaknya kami di sini tidak lain dan tidak bukan adalah akhlaknya umat Islam. Bagaimana akhlak umat Islam? Akhlaknya kami, akhlaknya budi pekerti, sopan santun, tata krama umat Islam yang dia pelajari dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita akan baca sedikit sebanyak biografi, biodata
pengarang kitab ini. Pengarang kitab ini yang bernama Al-Allam. Apa arti Al-Allam? Ya, Al-Allamah artinya yang sangat-sangat alim. Ada orang alim, ada orang allam. Orang alim itu apa? Firhan. Ada jemaah doa orang perempuan tu nak kita. Orang perempuan kat luar. Ada orang alim, ada orang alam. Apa arti alim? Alim adalah orang yang alim, orang yang berilmu, orang yang knowledgeable. Al-alim orang more knowledgeable, lebih alim lagi. Ataupun disebut al-allamah yang sangat alim. Itu ya. Al-allamah yang sangat alim. Al-habib, kebiasaan perkataan al-habib ini dipanggil kalau di Hadramut khususnya. Hadramut ini adalah wilayah negara Yaman Selatan, bukan Yaman Utara. Yaman Utara di luar kawasan Hadramut. Kalau Yaman Selatan itu Hadramut para jemaah sekalian. Para alim ulama di sana banyak sekali mereka keluar, sebahagian daripada mereka keluar dari Hadramut, ada yang balik ke Hadramut, ada yang tidak balik ke Hadramut. Mereka keluar untuk menyebarkan agama Islam. Nah, kita berada di Masjid Hajah Fatimah. Ya, Hajah Fatimah. Hajah Fatimah binti Sulaiman. Suaminya Hajah Fatimah. Ya, daripada keluarga As-Sagaf. As-Sagaf ini daripada keturunan orang Hadramut sana. Maka ini tanah mereka punya para jemaah sekalian. Belakang di sini penuh dengan perkuburan. Perkuburan daripada kaum kerabat mereka dan para alim ulama pada zaman dahulu kala yang datang ke Singapura dan meninggal di sini dimakamkan di belakang. Di dalam bilik imam ini ada makam dua orang habib yang besar. Ya, juga makam pendiri masjid ini yaitu Hajah Fatimah binti Sulaiman. Kebiasaan di Hadramut disebut Al-Habib. Apa arti Al-Habib? Al-Habib ini di Hadramut selalu dipanggil kepada seorang yang sangat-sangat alim, orang yang tua, dewasa, yang sangat alim dari keturunan Nabi SAW. Kalau dia orang muda, dia keturunan Nabi, tak dipanggil Al-Habib. Tapi kalau di Hadramut sana dipanggil Sayyid. Ya, Sayyid. Kalau dia bukan keturunan Nabi, tapi dia orang alim, di Hadramut sana tak dipanggil Habib, tak dipanggil Sayyid, tapi dipanggil Syekh. Begitu. Ini cara orang sana. Disebutkan di sini Al-Allamah Al-Habib Umar. Nama pengarang kitab ini Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib. Bin Salim bin Habib. Selalu kita dengar nama Habib Umar bin Habib. Ini orang yang berada di masjid dan masih hidup lagi dia. Mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan usia dia. Alhamdulillah, kami sempat dulu berada di Hadramut selama beberapa tahun, duduk belajar dengan beliau. Alhamdulillah. Ya, Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib. Ini Habib Salim bin Habib ada adik-beradik para jemaah sekalian. Salah satu daripada adik-beradik dia, kalau tidak silap saya, nama dia Ahmad ataupun Ali bin Habib. Makam dia dekat belakang. Belakang sini ada beradik. Ya. Bin Abdullah bin Abu Bakar bin Idrus bin Umar bin Idrus bin Umar bin Abu Bakar bin Idrus bin Al-Husain. Al-Husain ini siapa para jemaah sekalian? Al-Husain ini adalah seorang ulama besar, ya, seorang ulama besar, wali Allah besar di kota Hadramut sana, lebih tepat di kota Inan. Ada satu kampung namanya Inan. Ayah beliau Al-Husain bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Nama dia Syekh Abu Bakar.
Nama dia Syekh Abu Bakar. Ya, dia keturunan Nabi SAW. Nama dia Syekh Abu Bakar. Ini Syekh Abu Bakar ada saudara laki-laki. Nama dia Aqil bin Salim. Orang Hadramut dia tak panggil Aqil, tapi dia panggil Aqil. Telo bahasa Arab orang Hadramut, kalau huruf Qaf itu dibaca dengan huruf Qaf. Sebab itu mereka kalau mengaji Quran, walaupun dalam solat, ihdinas siratal mustaqim, dia tak baca qi, dia baca qi. Boleh ke tak boleh itu? Boleh. Ada keterangan dekat dalam kitab-kitab fikih. Bahkan ada keterangan dekat dalam kitab-kitab fikih dijelaskan kalau sebutan kita biasa sebut qaf mustaqim, kita kalau bercakap boleh bercakap dengan gim mustaqim, tapi dalam solat tak boleh. Sebab telo kita bukan telo mereka. Lahjah kita, cara kita sebut bukan cara mereka. Macam kita dekat Singapura bilang roti prata, betul? Roti prata. Awak pergi Malaysia, daerah Johor, Batu Pahat, dia tak pergi prata. Dia pergi apa? Canai. Betul. Canai. Kita dekat Singapura nampak haiwan binatang yang makan pisang, nama dia monyet. Betul tak? Kita pergi daerah negeri jiran, dia tak panggil monyet, dia panggil kera. Pergi lagi kawasan lain, kawasan Terengganu, dia panggil kera. Pergi daerah Kelantan, dia panggil koko. Itu banyak. Ya, ini lahjah bahasa Arab. Ya, lahjah bahasa Arab. Ada juga di dalam kitab-kitab fikih diperjelaskan, boleh kita membaca ihdin pada rakaat pertama ihdinas siratal mustaqim, pada rakaat kedua ihdinas siratal mustaqim. Ada keterangan dekat dalam kitab fikih. Ya, banyak keterangan. Nah, tadi saya jelaskan Syekh Abu Bakar bin Salim. Syekh Abu Bakar bin Salim ada saudara laki-laki nama dia Aqil bin Salim. Aqil bin Salim ini keturunannya yang mana disebut dengan Al-Attas. Kita ada tak seorang keturunan Rasulullah daripada keluarga Al-Attas? Ada di Singapura. Selalu kita sebut, ya, dekat Masjid Ba'alawi sana, selalu kita sebut Habib Hasan Ba'alawi. Betul tak? Ya, sebab dia imam dekat Masjid Ba'alawi. Dia imam dekat Masjid Ba'alawi. Ya. Asalnya keluarga dia daripada jalur keturunan keluarga Al-Attas. Nama dia Habib Hasan Al-Attas. Yang besok ni ada haul dekat Masjid Ba'alawi. Ya, haul ayahnya Habib Hasan, Habib Muhammad bin Salim bin Ahmad bin Hasan Al-Attas. Ini Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Ya, berarti Habib Hasan punya noyang. Ya, nama dia Habib Hasan bin Muhammad bin Salim. Muhammad bapa, Salim datuk, Ahmad noyang. Ini noyangnya Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, orang wali Allah besar. Wali Allah besar. Ya, di kota Hadramut saya. Dijelaskan dalam kisahnya, ceritanya Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Beliau ini orangnya buta, tapi bila nak masuk waktu solat, beliau tahu nak masuk waktu solat. Dan beliau keluar dari rumah untuk jalan kaki menuju ke masjidnya untuk beliau pimpin solat. Beliau buta, tapi beliau jadi imam. Pernah satu ketika ada anak muda ini tak percaya Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas ini orang wali. Aku nak tes. Macam mana dia tes? Dia tunggu Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas di depan rumahnya. Dia tunggu. Habib keluar, dia pun Assalamualaikum Habib. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Habib nak pergi masjid kan? Mari saya pimpin Habib. Jom mari. Jadi dia pimpin Habib.
Sambil dipimpin itu dia tengok kiri kanan, cari idea nak tes Habib. Habib ni wali ke tidak? Ya tes. Akhirnya dia nampak ada lubang. Ini bagus. Akhirnya dipimpin Habib tersebut, sampailah ke tempat lubang. Habib itu berhenti. Orang budak muda dia cakap, Habib, kenapa Habib berhenti? Nanti sampai masjid lambat tau. Habib nak pimpin solat macam mana? Jom jalan Habib. Anak, jalan cepat. Tak mau. Habib kalau tak jalan, macam mana mau sampai masjid? Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas buat apa? Dia tarik telinga budak ni. Ada lubang kan dekat depan kan? Ada lubang kan dekat depan kan? Macam mana Habib tahu? Budak dia tanya. Habib jawab apa? Ya, mata aku buta, tapi mata hati aku tak buta. Oh, Masya Allah. Tengok para jemaah sekalian. Ya, ini dia. Syekh Abu Bakar bin Salim, Agil bin Salim. Syekh Abu Bakar dengan Agil ni adik-beradik. Ya. Nama ayahnya Salim bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abdullah bin Syekh Abdurrahman As-Sakaf. Syekh Abdurrahman As-Sakaf, orang pertama di Hadramaut yang dipanggil dengan sebutan Syekh. Dipanggil dengan sebutan Syekh. Kenapa dipanggil dengan sebutan Syekh? Sebab dia orang alim yang besar. Sangat-sangat alim. Sayyidina Syekh Abdurrahman As-Sakaf radhiyallahu anhu bin Muhammad Maula Dawila. Muhammad Maula Dawila bin Ali bin Alawi bin Muhammad sahib Sum'ah bin Alawi bin Abdullah bin Imam Al-Muhajir ilallah Ahmad bin Isa. Kenapa disebut Al-Muhajir ilallah? Al-Muhajir artinya orang yang berhijrah, orang yang berpindah dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Itu namanya Al-Muhajir. Ya. Imam Ahmad bin Isa Al-Muhajir pindah dari Madinah pindah ke Basrah. Dari Basrah pindah ke Hadramaut. Pindah ke Hadramaut, yang mana di Hadramaut dia duduk di satu tempat yang namanya tempat tersebut Husaisah. Ya, Husaisah. Kawasan dia itu bergunung. Makam dia dekat atas gunung. Ya, saya bila balik ke Singapura, setiap kali saya ziarah Habib Dok yang ada di Palmer Road, selalu mengingatkan saya kepada makam Imam Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Imam Ahmad bin Isa Al-Muhajir ini adalah cicitnya Rasulullah yang ketujuh. Cicitnya Rasulullah yang ketujuh, Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Ya, cicitnya Rasulullah yang ketujuh para jemaah sekalian. Dan makam dia sampai sekarang ada. Sampai sekarang ada Imam Ahmad bin Isa Al-Muhajir radhiyallahu anhu. Gara-gara Imam Ahmad bin Isa Al-Muhajir radhiyallahu anhu pindah ke Hadramaut, maka beliau duduk dekat situ, beranak pinak dekat situ, sampailah beliau meninggal dunia, wafat pun di situ, ditanamkan di situ. Gara-gara dia pindah ke Husaisah, ke Hadramaut lah, zuriat keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Sayyidina Husain, cucu Rasulullah. Dari Sayyidina Husain bertebaran sampailah ke negara kita. Sampailah ke negara kita ini. Zuriat Rasulullah banyak para jemaah sekalian. Banyak dari Sayyidina Husain dan juga dari Sayyidina Hasan. Cuma di kawasan Asia Tenggara ni kebanyakan daripada zuriat Sayyidina Husain. Kebanyakan mereka datang dari sebelum datang ke Hadramaut, mereka singgah ke beberapa negeri-negeri. Sebagian daripada negeri tersebut seperti negeri Kerala di India, ada di kawasan Nagore, ada di kawasan Lahore. Ya, sebagian kecil dari mereka duduk sana, meninggal sana. Sebagian dari mereka tidak, mereka musafir lagi, sampailah ke wilayah yang disebut dengan
Semenanjung Tanah Melayu. Semenanjung Tanah Melayu. Semenanjung Tanah Melayu ini juga disebut Nusantara. Disebut Nusantara. Ya, ini sejarah para jemaah sekalian. Ya, banyak orang dah tak teliti sejarah. Banyak orang tak tahu. Orang cuma tahu sejarah Singapura, Malaysia, Indonesia, Thailand, Vietnam, Filipina, Burma, Brunei, itu saja. Tapi dia tak tahu asal usul. Asal usul senusantara, tanah semenanjung Tanah Melayu. Semenanjung Tanah Melayu ni masuk mana para jemaah sekalian? Yang sekarang ni Singapura, Malaysia, Indonesia, Thailand. Mana lagi para jemaah sekalian? Filipina. Mana lagi? Brunei. Mana lagi para jemaah sekalian? Vietnam. Mana lagi? Myanmar, Laos. Ya, yang disebut 9 negeri ASEAN. Betul tak? Itu 9 negeri ASEAN, itu semua adalah Nusantara Melayu. Nusantara Melayu. Kebiasaan mereka datang ke negara orang, mereka selalu membantu orang. Mereka datang bukan dengan perang. Mereka datang dengan membantu orang. Mereka berdagang, berniaga. Berniaga. Ada kalanya mereka berniaga dengan barang-barang tempatan. Apa yang orang tu perlu, dia berniaga. Seperti di Cambodia para jemaah sekalian. Saya pernah ke Cambodia. Dari ibu kota Cambodia, nama dia Phnom Penh. Saya naik kereta masuk ke kawasan yang disebut Kampung Melayu Cham. Oh, boleh Google, boleh buka para jemaah sekalian. Kampung Melayu Cham. Jauhnya dari Phnom Penh lebih kurang antara 3 hingga 4 jam perjalanan. Jauh para jemaah sekalian. Di dalam kawasan Kampung Melayu Cham itu kebanyakannya adalah asal usul mereka orang Melayu keturunan orang Hadramaut dari keluarga Al-Aidrus. Dari keluarga Al-Aidrus. Maka saya jumpa satu orang, nama dia Abdul Rahman. Ya, Abdul Rahman. Saya tanya dengan dia, macam mana awak boleh sampai ke sini? Oh, cerita dia begini kan. Dia jelaskan antara 200 hingga 250 tahun yang dulu, moyang saya nama dia Abdul Hamid. Dia datang dari Hadramaut sampailah ke Kerala, dari Kerala terus lagi sampailah ke Semenanjung Tanah Melayu yang sekarang itu tempat itu nama dia Singapura. Oh, saya pun tak tahu apa dia. Dia duduk dekat Singapura, lama dia duduk sampai dia beranak pinak. Akhirnya ya, moyang saya ni ada hubungan baik dengan beberapa orang-orang yang berpangkat yang ada di kawasan sini. Ya, kita di Cambodia ini pernah diserang oleh pada saat tersebut kerajaan Siam. Maka orang Cambodia, raja Cambodia pada saat tersebut minta tolong dengan moyang saya, sebab moyang saya merdeka. Oh, ya, jadi moyang saya datang ke Cambodia ini, yang disebut dengan Kemboja. Maka berperang dengan orang Siam. Jadi saya tanya, ada nasab awak Abdul Rahman bin sampai ke Ali terus sampai ke Rasulullah. Ada? Moyang saya tulis. Terus saya bilang, kalau moyang awak seorang pendekar, pasti dia ada sesuatu. Ada baju perang dia, ada panjang perang dia, ada keris perang dia. Boleh saya tengok? Boleh. Dia keluarkan para jemaah sekalian, dan saya tengok dengan mata kepala saya.
Ini orang-orang Hadramaut yang datang ke negeri orang, mereka suka membantu orang. Ya, mereka suka membantu orang. Maka balik kepada Imam Al-Muhajir ilallah Ahmad bin Isa bin Al-Muhajir ilallah Ahmad bin Isa bin Muhammad An-Naqib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far Sadiq bin Muhammad Al-Baqir. Ini Muhammad Al-Baqir ni Rasulullah kasih nama dia. Rasulullah kasih nama dia. Ya, Rasulullah kasih nama dia. Muhammad Al-Baqir ni tak jumpa dengan Rasulullah. Ya. Bapaknya Muhammad Al-Baqir siapa? Imam Ali Zainal Abidin. Ada juga ulama sebutkan Ali Zainal Abidin As-Sajjad. Ali, ada ulama jelaskan nama dia Ali, gelaran dia Zainal Abidin. Apa arti Zainal Abidin? Zain artinya cantik, bagus. Abidin orang yang menyembah kepada Allah. Berarti apa? Memang terkenal Imam Ali Zainal Abidin, dia kuat ibadah kepada Allah. Dalam sejarah diperjelaskan, satu hari satu malam dia beribadah kepada Allah dengan berapa banyak? 1000 rakaat. Solat sunat 1000 rakaat. Dekat mana dia beribadah para jemaah sekalian? Di kota Mekah, di dalam separuh bulat di kawasan Kaabah yang disebut dengan Hijr Ismail. Ya, ini cicit Rasulullah, anak Sayyidina Husain, cucu Sayyidina Ali dan Sayyidatina Fatimah. Dan apa lagi kerjanya Imam Ali Zainal Abidin? Setiap malam keluar dari rumah, pergi ke rumah-rumah penduduk-penduduk kampung di kota Madinah pada seketika itu yang susah, yang fakir, yang miskin. Apa dia buat para jemaah sekalian? Diangkat barang makan. Pada saat tersebut barang makan bukan seperti sekarang lah. Kalau sekarang barang makan mungkin makan nasi. Zaman tersebut tepung, sebab mereka uli jadi roti para jemaah sekalian. Maka diangkat barang makan, diletakkan di depan rumah orang yang susah. Apabila Imam Ali Zainal Abidin ini meninggal, wafat, nak mandikan jenazah dia, barulah orang tahu selama ni yang meletak barang makan di depan rumah orang-orang yang susah adalah beliau. Kenapa? Macam mana orang boleh tahu? Satu, orang tahu bila nak mandikan jenazah dia, kedua-dua bahu dia ni, kanan dan kiri, blue black, lebam. Sebab memikul barang makan yang berat. Satu. Nombor dua, bila dia meninggal, dah tak ada lagi dah barang makan kat depan rumah orang. Maka orang tahu itulah dia Imam Ali Zainal Abidin selama ini yang memberi makan, yang memberi makan kepada orang. Imam Ali Zainal Abidin. Dan ada juga ulama jelaskan nama dia Imam Ali Zainal Abidin As-Sajjad. As-Sajjad. Apa arti As-Sajjad? Orang ahli sujud. Ahli sujud bagaimana? Dia kalau sudah sujud, diperkirakan dia kalau sujud tu mati, sebab dia tak bergerak. Tapi di dalam sujudnya itu dia baca doa, abduka bifinaik, miskinuka bifinaik, faqiruka bifinaik. Dia ulang-ulang doa tersebut. Inilah hamba-Mu ya Allah di hadapan-Mu. Inilah hamba-Mu yang miskin di hadapan-Mu. Inilah hamba-Mu yang fakir di hadapan-Mu. Inilah hamba-Mu yang mengetuk pintu rahmat-Mu. Inilah hamba-Mu yang bertaubat kepada-Mu.
Dia ulang-ulang baca dalam sujudnya. Imam Ali Zainal Abidin As-Sajjad radhiyallahu anhu. Ini cicit Rasulullah. Siapa ayahnya? Ayahnya yang bernama Asy-Syahid. Asy-Syahid, mati syahid, mati dalam peperangan, yaitu Imam Husain radhiyallahu anhu. Sayyidina Husain radhiyallahu anhu, cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Husain radhiyallahu anhu. Ya. Kenapa dia mati syahid para jemaah sekalian? Kerana terjadi peperangan yang dalam sejarah disebut peperangan Karbala. Peperangan Karbala. Ya, peperangan Karbala. Terjadi peperangan di antara dua pasukan yang besar. Satu pasukan Sayyidina Husain, lagi satu pasukan Yazid bin Muawiyah. Yazid bin Muawiyah. Ini Yazid bin Muawiyah orangnya tak bagus. Orang dia lah yang merosakkan agama Islam. Maka Sayyidina Husain perang. Ya. Ayahnya Yazid, Sayyidina Muawiyah, ini sahabat Rasulullah, agung sahabat Rasulullah. Ya. Dia Sayyidina Muawiyah menjadi pada zaman Rasulullah SAW menjadi governor wilayah negeri Syam. Negeri Syam. Syam dulu negeri Syam besar, sangat besar. Kenapa saya mengatakan besar para jemaah sekalian? Palestin masuk Syam, Mesir masuk Syam, mana lagi? Lebanon masuk Syam, Jordan masuk Syam, Syria masuk Syam, sebahagian dari negeri Irak, negeri Iran masuk Syam. Besar tak besar? Banyak negeri. Tapi sekarang Syam sudah jadi kecil. Syam sekarang terletak di mana? Di dalam wilayah negeri Syria, yang ada juga disebut dengan apa dulu. Sekarang Syam itu sudah tinggal nama sahaja. Negeri Syria sekarang ini salah satu ibu kotanya yang terkenal adalah yang disebut dengan Damsyik. Bahasa kita sebut Damsyik, bahasa Melayu, bahasa orang putih sebut Damsyik, bahasa Arab sebut apa? Dimashq. Ya. Ini wilayah negeri Syam pernah didoakan oleh Nabi SAW. Apa Nabi doakan? Allahumma barik fi Syamina wa Yamanina. Ya Allah, berkatkanlah bumi Syam kami dan bumi Yaman kami. Yaman tersebut pada saat tersebut dikupas oleh para alim ulama. Doa Rasulullah yang dimaksudkan dengan Yaman itu adalah Hadramaut para jemaah sekalian. Sebab itu orang-orang yang pandai mereka kaji doa Rasulullah. Mereka kaji doa Rasulullah. Ya. Jadi ada sebagian orang-orang yang mereka kaji dan mereka nak patahkan doa Rasulullah. Ya, mereka nak patahkan doa Rasulullah. Mereka mempunyai anggapan yang mereka tak boleh patahkan doa Rasulullah. Tapi Allah Maha Besar, Allah Maha Agung. Kita lihat di negeri Syria, negeri Syam. Apa jadi sekarang? Peperangan. Kita lihat di negeri Baghdad, negeri Iraq, Syekh Abdul Qadir Jailani sana. Apa jadi? Iraq, sekarang tengah jadi perang di Gaza, Palestin. Sebentar lagi akan jadi peperangan, macam-macam peperangan, sampailah tinggal dua kota yang mulia, yaitu kota Mekah dan kota Madinah. Ini kita tak boleh bedek para jemaah sekalian. Ini dalam sejarah. Tak boleh bedek. Nanti ini Mekah dengan Madinah, Allah Ta'ala turunkan berpuluh ribu malaikat untuk jaga. Huru hara semua satu dunia nanti. Huru hara satu dunia. Huru hara satu dunia. Nanti Dajjal. Di belakang Dajjal
ada 70.000 pengikut dia dari golongan Yahudi. Ini sebut dalam sejarah, sebut dalam hadis, tak boleh bedek. Kitab-kitab tafsir semua sebut. Dajjal nanti dia hentakkan kaki dia. 3 kali dia hentak kaki dia. Makkah dengan Madinah bergetar, goyang. Nanti orang banyak lari keluar dari Makkah dan Madinah. Siapa yang lari keluar dari Makkah dan Madinah sebab mereka rasa takut gempa bumi, itu orang-orang munafik. Ya, itu orang-orang munafik. Yang kekal dekat dalam itu orang-orang yang beriman. Dan dalam hadis juga ada diperjelaskan akhir zaman kalau terjadi kekecohan, perang sana, perang sini, penyakit sana, penyakit sini, ya, kezaliman, kemaksiatan, bermaharajalela, sampai nak stop kejahatan tersebut, nak stop kezaliman, nak stop maksiat itu pun tak ada kekuasaan yang mampu untuk stop. Jadi nak selamat dijelaskan oleh Nabi SAW dengan doa Nabi tadi, Allahumma barik fi Syamina wa Yamanina. Ya Allah, berkatilah bumi Syam kami dan bumi Yaman kami. Maka Nabi suruh apa? Berarti para alim ulama jelaskan apa? Hijrah. Hijrah ke satu kawasan selain dari Mekah dan Madinah yang disebut dalam Al-Quran. Sebut dalam Al-Quran. Dan ada satu surah sebut dalam Al-Quran. Apa surah itu? Sebut Al-Ahqaf. Oh, buka Quran, ada sebut Al-Ahqaf. Ya. Itu Al-Ahqaf, para alim ulama jelaskan Wadi Al-Ahqaf. Apa Wadi Al-Ahqaf? Wadi itu lembah. Lembah. Dalam bahasa orang putih kita panggil valley. Kiri kanan gunung, tengah-tengah ada lembah. Wadi Al-Ahqaf. Dikaji oleh para alim ulama tafsir, mana ni Wadi Al-Ahqaf? Wadi Al-Ahqaf ini terletak di negara Yaman, Yaman Selatan, Hadramaut. Sampai sekarang Hadramaut aman. Sampai sekarang Hadramaut aman. Saya berada di Hadramaut dulu para jemaah sekalian. Awak ingat September 11 apa jadi? Ingat peristiwa September 11? Ya, zaman tu belum ada WhatsApp lagi. Ada SMS saja. Ya. Arwah umi saya telefon. Hasan balik, saya negeri Yaman perang. Balik Hasan balik. Saya dengar umi saya nangis-nangis. Okey. Nanti Hasan tanya Habib umi, saya ambil gambar oleh saya dengan kawan-kawan saya tengah sembelih kambing, tengah panggang daging kambing, tengah best makan barbecue para jemaah sekalian. Jadi saya email gambar itu kepada umi saya. Saya bilang, siapa cakap Yaman perang? Ni kita tengah barbecue kambing ni perang. Ya, negeri Yaman selamat. Berkat doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkat doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi Imam Ali Zainal Abidin bin ayahnya nama cucu Rasulullah Asy-Syahid Imam Husain radhiyallahu anhu. Ya, Imam Husain. Siapa ayahnya Imam Husain? Sayyidina Husain. Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali bin Abi Thalib sepupu Rasulullah, ya. Keluarga Rasulullah, ya. Sahabat Rasulullah, ya. Menantu Rasulullah. Dan anak kepada siapa Sayyidina Husain ini? Anak kepada anak perempuannya Rasulullah yang dinikahkan dengan Sayyidina Ali, yaitu Sayyidatina Fatimatus Zahra Al-Batul radhiyallahu anha. Sayyidatina Fatimah binti siapa? Binti Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini nasab keturunan yang mengarang kitab ini.
yang mengarang kitab ini para jemaah sekalian. Ya, ini sedikit sebanyak saya kongsi secara ringkas dengan para jemaah sekalian. Siapa itu Habib Umar, ya, keturunan beliau, walaupun saya tak dapat nak jelaskan satu persatu, ya, nama-nama ni lahir tahun ini begini begitu kan. Kalau nak dikupas satu-satu tak cukup waktu antara maghrib dan isyak. Ini secara ringkas dan nak masuk waktu isyak dah para jemaah sekalian. Ya, dan nak masuk waktu isyak dah. Ya, alhamdulillah kita dapat mulakan kitab ini. Sama-sama kita baca Fatihah para jemaah sekalian. Kita niatkan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkatkan pengajian kita. Dan juga mudah-mudahan kita niatkan mudah-mudahan Allah taala memelihara pengarang kitab ini, Tuan Guru Al-Arif Billah Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib. Dan juga mudah-mudahan dengan berkat Habib Umar, dengan berkat Masjid Hajjah Fatimah, dengan berkat para alim ulama, para habaib yang pernah ada di Masjid Hajjah Fatimah ini, berkat kedua orang tua kita, berkat guru-guru kita, berkat para alim ulama, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selamatkan bumi Gaza. Amin ya Allah. Mudah-mudahan Allah turunkan keamanan ke bumi Gaza, bumi Baitul Maqdis. Mudah-mudahan Allah selamatkan Masjidil Aqsa, selamatkan Masjidil Haram, selamatkan Masjid Nabawi, selamatkan Kota Tarim ya Tarim wa ahlaha. Dan mudah-mudahan Allah lindungi juga negara kita, negara Singapura. Pemimpin-pemimpin kita semuanya dikurniakan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala man nawa aslafuna salih wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ربنا تقبل منا دعانا إنك أنت السميع العليم. تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم إنا ومنكم تقبل يا كريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.